الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Bapak Ibu dimuliakeun ku Allah, aya dua syarat nalika urang hoyong sukses dina diajar. Kalebet dina mengkaji Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Anu kahiji nyaeta syaratna teh ala turuqit tahsil. Ala turuqit tahsil teh nyaeta sesuai dengan metodologi yang ditentukan. Pembelajaran sareng simkuring menggunakan metode mustami, membaca satu orang bergilir kemudian dijelaskan. Tangkos di majelis anu sanes mah sareng Arabna kumargi urang mah remako remaja kolot, maka dicanang terjemahna. Anu kedua, selain harus memenuhi cara sesuai dengan apa yang jadi ketentuan bersama, anu kedua nyata perlu adanya kesabaran untuk terus belajar dalam masa yang panjang. Bahasa sepuh urang, pendidikan mah teu bisa dadakan. Maka kesabaran di dalam belajar menjadi sebuah syarat mutlak untuk sukses dalam mencari ilmu. Urang nuju ngabahas ngeunaan syarat salat, upami ninggal kana bahasan sadancana. Syarat salat nungtos kabahas teh nu kahiji, yang sholat itu harus suci dari hadas kecil. Suci dari hadas kecil itu dengan wudu. Kalau tidak ada air, tayamum. Suci dari hadas besar dengan mandi. Kalau tidak ada air, tayamum dengan debu. Jadi tayamum teh tiasa alatan ayat cai kamu wudu, tiasa oke alatan tiasa ibak. Punten contoh bu, ibu rengse head pada sholat tapi nuju mejeun ngagibri boro-boro mah ibak nyabak cai ge terus sekian panas tiris luar biasa, maka tetap sholat mah wajib. Sedangkan mandi junub teu acan tiasa tayamum itu tayamum lajeng sholat ulah maksakeun sampai ka nimbulkeun madorot. Anu kedua, syarat sholat itu adalah menghadap kiblat. Kiblat adalah Ka'bah. Ka'bah di Mekah, Mekah di Saudi Arabia. Nah itu menjadi titik menghadapnya sholat umat Islam. Anu katilu, menutup aurat. Kemudian anu baris dibahas urang sadayana di halaman 114 berdasarkan Bulughul Maram karya Al-Hafidz Ibnu Hajar yang diterjemahkan oleh Ahsan. Hadis nomor 227 masih tentang syarat sholat. Sangat diawasilah pada sahabat. Dari Amr bin Rabi'ah, ia berkata, saya lihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sholat di atas kendaraannya menghadap ke jihad yang ia dibawa kendaraan itu.
Muttafaq alaih, dan Bukhari tambah ia mengisyaratkan dengan kepalanya dan tidak ia kerjakan begitu di sholat yang difardukan. Amir bin Robi'ah sholat sunat dina luhureun tutumpakan harita ontak dada acan aya Gojek, Grab, Yamaha, Honda dacan merekna name ontak kamana mayung ngiblatna Pak gumantung ontak eta mapa tong mapa tuh kalau tamu teh sopan leumpah gumantung onta eta leumpah pun bapak nuju mapa itu anjing ke leumpah. Nah hartosna kiblatna teh tidak ke Ka'bah tapi tergantung unta itu menghadap. Sauliman As-Sanani hadis ieu janten dalil sah salat sunat dina luhureun tutumpakan ngiblatna ka mana wae onta eta mayun alias teu ngiblat. Nu kadua sakumaha dijelaskeun dina tambihan riwayat Bukhari Muslim upami salat wajib mah turun heula teu dina luhureun tutumpakan. Janten salat nu tiasa dina luhureun tutumpakan mah salat sunat kumpul. Ke kumaha aya kendaraan anu teu tiasa turun heula. Contoh pesawat terbang atau ibu dibuka atau pesawat Pak ngapain tuh kapal laut biasa nalika syuting sholat ngojai heula maot atanapi kendaraan sanes anu limit waktuna panjang dan tidak bisa berhenti dulu. Ada itu mah Pangandaran Cipanas biasa lihat heula di rest area. Kendaraan umum anu supirna galak. Bir sholat heula. Entong Bu bisi telat. Nah, kapaksa itu. Ieu lamun teu sholat ayeuna mah kebagian waktu. Boleh. Kecuali. Nah, tapi kalau supirna bager baik hati dan tidak sombong hayu cenah urang ka pom bensin heula urang sambil ngisi bensin istirahat salat heula. Nah eta hadis 227 jadi hanya salat sunat intina maka salat wajib boleh ketika sulit. Tapi ditemukan dalam sebuah salam bahwa Rasulullah pernah Bapak Ibu sholat dina luhureun parahu. Berarti sholat di atas yang berlayar di atas air itu bukan rukhsah sanes keringanan, tapi sesuatu yang pernah Rasulullah lakukan gitu. Ngan anu can kaalaman Rasulullah dina luhureun pesawat can aya. Jadi artinya bisa kita melihat bahwa oh itu keringanan di Allah. Bisa oke kita melihat Rasulullah dan alama. Dan ngojai heula. Nah eta anu digambarkeun tina hadis 227. Gerakan apa? Menyesuaikan sesuai dengan kondisi di kendaraannya. Jadi kita harus menjenak mobil ageng pada itu Ya. ketika hujan akan menuliskan takbir kenalan seperti isyarat dan sebagainya. Ya.
dilesotin lah bisa gagal sepeda. Dulu gitu dulu. Lesotkan di mana buka. Kendaraan ada beban hitungan detik gitu aja, model motor dan banyak dilepas lah. Jadi kondisional ya. Ketika misalnya ada waktu untuk berhenti sekadar di pinggir jalan yang ngampatkan sajadah itu lebih baik. Tapi jika memang benar-benar tidak bisa, ya silahkan. Jadi menjadi ukuran keimanan ulang, keimanan kita. Ustaz, jika abdi kemarin mimpi itu amang lewat dia tolongnya tapi keliren di tengoknya. Mohon. So abdi teh daripada abdi teh sholat maghrib, abdi teh tok sholat di dalam mobil. Mohon, tak gitu. Jadi orang mengukur itu keliren mohon. Merah res area teh aya Ustaz hari teh. Hari tadi. Kumagi jalan tol panjang macet. Soreang nih yang terasa. Seroja. Aya kan di dinya mah. Oh, ya oke. Alpatku yang masih di kabupaten. Atau saya abdi teh di dalamnya daripada cita teh kabupaten sholat maghrib. Iya. Tiasa oke di akhirkan cara isya. Jadi sajikan. Ya. Hari kita Misalnya bumi we ayo di tempat sendiri boleh jamaah, tarik gitu. tapi tidak boleh di tempat sendiri kosong. Tetapi normal 4 gitu, tilu 2 sampai 2 tilu. Kamu maghrib pada anggar di bumi, anggar di. Itu jadi bisa potong. Ya, maghrib pada di luar anggar di bumi anggar. Nah itunya hadis nomor 227. Malah dilajeng 228. Dan bagi Abu Dawud dari hadis Anas dan adalah ia apabila di dalam pelayaran dan tidak salat sunat, ia menghadap kiblat dengan ontanya, lalu ia bertakbir, kemudian ia salat menghadap kemana muka kendaraannya, menghadap dan isnadnya hasan. Hadis 228 menguatkan hadis sebelumnya. Wali Abi Dawud riwayat Abu Dawud bin hadis Anas dari Anas wa kana idza safaro Rasulullah apabila safar fa'arada an yatatawwa'a bermaksud untuk salat sunat istaqbala bina qotihi menghadapkan kiblat untaknya al-kiblata fakabbaro takbir summa sholat kemudian sholat haitsu kana wajhu rikabihi pada akhirnya kemana saja kendaraan itu menghadap. Jadi hadis anu kadua ieu mah seolah menggambarkan disanghareukeun heula ka kiblat. Di dia aya keterangan ti Hasan sebagai fikih beliau. 1. Hadis 227 menegaskan bahwa di dalam pelayaran kalau hendak sholat sunat Rasulullah tidak menghadap kiblat sama sekali. Hadis ke-228 menegaskan pula bahwa di permulaan saja Rasulullah menghadap kiblat. Dua-dua macam cara ini boleh dikerjakan. Jadi boleh ketika mau sholat menghadap kiblat dulu di atas kendaraan atau boleh langsung tanpa menghadap dulu. 2. Di dalam hadis 227 Amir bin Rabi'ah ada berkata bahwa Rasulullah tidak kerjakan seperti yang tersebut itu di dalam sholat fardu. Jadi sholat fardu tetap harus turun dulu kalau bisa. Perkataan ini tidak menunjukkan bahwa Rasulullah tidak pernah kerjakan fardu di atas kendaraan dengan menghadap ke mana kendaraannya menghadap. Dan dengan isyarat pada ruku dan sujud hanya menunjukkan bahwa sepanjang pengetahuan Amir Rasulullah tidak pernah kerjakan demikian di sholat fardu. Ieu fikih Hasan. Lamun Amir bin Rabi'ah nyebutkeun henteu ngalaksanakeun dina sholat fardu lain halina can pernah Rasulullah teh. Nah buktina anu tadi sami Mas'ud pernah Rasul sholat fardu dina kendaraan kemana saja kendaraannya menghadap, yaitu ketika berlayar. Kalau kita perhatikan
Hadis di dalam urusan sholat hampir tidak terdapat perbedaan antara sholat fardu dan sunat, melainkan tentang hukumnya. Yang fardu itu wajib, yang sunat itu tidak wajib. Oleh sebab persamaan itu, maka apa-apa yang dikerjakan di satu sholat tentu boleh di lainnya, kecuali kalau Nabi ada tegaskan bahwa perbuatan ini atau itu hanya buat sholat di atas kendaraan dengan tidak menghadap kiblat dan dengan ruku dan sujud seperti biasa. Rasulullah tidak membedakan secara umum bahwa sholat wajib juga bisa di dalam kendaraan. Mengetahui seberapa darurat kita sholat fardu di atas kendaraan, apakah benar-benar tidak bisa berhenti dulu, atau kita hanya menganggap enteng terhadap urusan agama. Nah, ulahnya juga gitu. Lantaran kahoream. Empat, ada diriwayatkan dari Ya'la bin Murrah oleh Ahmad, Tirmidzi, Nasai dan lainnya bahwa di dalam satu pelayaran ketika Rasulullah dan sahabat-sahabatnya sampai di satu tempat yang sempit antara dua gunung, padahal sedang hujan dan becek, Rasulullah suruh azan lalu maju ke depan dengan kendaraannya buat jadi imam. Lalu ia bertakbir dan sholat di atas kendaraan dengan isyarat sujud lebih rendah daripada ruku. Dan ada diriwayatkan bahwa Anas pernah berbuat seperti tersebut itu. Tadi sholat di kantor Rasul. Oleh yang demikian, maka di dalam pelayaran, terutama dengan kapal terbang, dengan kereta api, dengan perahu, kalau payah mengerjakan sholat sebagaimana biasa, boleh kita kerjakan seperti yang tersebut di hadis 227. Jadi kemana saja kendaraan itu menghantar. Itu hadis 228. Pengambilan 229. Dari Abi Sa'id Al-Khudri bahwa Nabi SAW bersabda, bumi itu seluruhnya adalah masjid kecuali kuburan dan tempat mandi. Diriwayatkan dia oleh Tirmidzi, tapi ada illat baginya. Iya. An Abi Sa'id Al-Khudri, dari Abu Sa'id Al-Khudri qala, beliau berkata, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, al-ardu bumi kulluha masjidun, seluruhnya masjid. Ilal maqbarah, kecuali kuburan. Jadi kuburan Bapak Ibu tidak boleh itu sholat di atasnya. Bagaimana menghadap kuburan? Kalau sholat jenazah boleh. Dan bukan bermaksud menghadap kuburan, tapi menghadap kiblat. Yang tidak boleh menghadap kuburan, ngahajakeun yang harus ke kuburan, sholat wajib, sholat selain sholat mayit, gitu. Pada rasanya kieu, mun lima judulnya mun jeung ngalamun, budak bangunan searah jeung kiblat teh aya kuburan ngajajar 50 misalnya. Bapak Ibu sholat di budak mayun ka kiblat peuntaskeun kiblat aya kuburan kengeng teh. Kengeng mah da urang mah sanes niat bade mayun ka mun tidak boleh teh ngajak nyembah kuburan. Eta nu kahiji bukan wal hammam, dan tempat buang air atau tempat mandi. Maksudnya hammam di sini adalah tempat buang air. Sacana hadis ieu teh riwayat Tirmidzi ada permasalahan, tapi aya hadis-hadis nu sanes anu biasa menambah kekuatan hadis ieu, bahwa tidak boleh secara khusus menghadap ke kuburan dan sholat di atas atau di tempat buang air. Berarti syarat sholat anu salajeun nama ieu terus ngabahas tentang tempat sholat. Tadi mah ngabahas tentang kiblat, ya, arah kiblat. Jadi urut gitu, mapai Ibnu Hajar ngabahasna hadis-hadisna mapai.
mulai ku syarat sholat teh bebas dari hadas, kemudian menutup aurat, kemudian menghadap kiblat, muka tilu, kemudian yang keempat tempat-tempat yang dilarang untuk sholat. Jadi sudah di Amas 270. Dari Ibnu Umar bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melarang seseorang salat di 7 tempat, tempat sampah dan tempat jalan dan kuburan dan di tengah jalan dan tempat mandi dan tempat perambatan onta dan di atas Baitullah Ta'ala diriwayatkan dia oleh Tirmidzi dan dia dilakukan. Iya, didoakannya. Anu Ibnu Umar dari Ibnu Umar anna Nabi sallallahu alaihi wasallam naha, Nabi melarang an yusalla fi sab'ati mawatin, salat di 7 tempat. Walaupun hadis ini dhaif, tapi bisa kita periksa hadis-hadis yang lain. Satu, al-mazbalah, tempat sampah. Karena tempat sampah itu diantara yang dibuang adalah bekas-bekas menstruasi. Jadi kalau disangka di zaman Rasul ke ayat cuma beda merek, kulantaran ayat anggapan bahwa kengeng cara istri lebat ke masjid asal api, tidak. Ulah dianggap zaman Rasul ke api, dengan beda ayat teman mereknya benten yang ayeuna gitu. Yang kedua, wal masjarah, penjagalan. Sanes pajagalan Bandung ya. Pajagalan tempat motong, jagal. Tidak wajar, padahal yang najis itu kotoran manusia. Yang ketiga, wal makbaroh, kuburan, muka opak, wakil aktif tori, di tengah jalan menaungan. Kata pelaku mobil KPBS Paling pisan kayaknya gitu aja. paling, soalnya dia agak diri jumlatur. Wal hammam selanjutnya di WC karena ada najis. Sah sholat upami nyanak najis tapi dosa. Wa ma'atidul ibil, tempat pertambatan onta, maksudnya tempat onta dia nulis sebut ma'atidul ibil teh dina 10 salaman ayat cai dia teh. Jadi onta teh gek didinya balik minuman cai. Tak engkau sholat di itu balik lagi dulu. Terus wafal kok tahri baitilah, sholat luhureun Ka'bah. Nu kieu teh namina kirang padamolan Jumat biasa di zaman ayeuna geus seueur asar. Mureun teh ditewak. Teu ka mana-mana ieu cenah ngasaan sholat di luhur. Haram kan sudah mureun ditewak lah. Di mana cenah ari salira nih? Kalau Cipanas, meninggal dia umat Islam kia. Kenapa tidak sah pada mayun kemana atau kiblatnya dia? Ayah orang Indonesia ibadah haji, Ustaz, nah cina kiblat itu mah beda-beda. Kayak Kulon, Kaketan, salah sama orang teh, gak boleh macam kudu we, Kulon dari itu mah kamana, macam kiblat, tidak, kapan lagi jadinya. Diatur pisan jadi di Nah, jadi dia periogina kurang merhapaskeun
Bekas kamar liur kan. Apaan cenah saum teh salapan Dzulhijjah terwukuf di Arafah daun cenah Jumaah. Itu terbalik cenah Menteri Agama ari manehna cenah ngumumkeun saum Sabtu Idul Adha Minggu, manehna saum Jumaah bari wukuf di ditu Idul Adha Sabtu. Nah di dieu Pak urang teh kakeuheun ka saurang jalma ulang ngajadikeun urang teu adil. Panteseun atuh da Menteri Agama mah keur di ditu maka mengikuti hukum tempat di ditu. Cek barudak teh mah ulah nyinyir gitu. Ulah pedah ulah ke Menteri Agama teu digoreng padahal geus pas jeung hukumna. Anu aneh mah cicing di Cipanas teu saum ta eta. Gitu. Ai Menteri Agama di itu kaping 10 teu saum tapi keur wukuf. Sabtu Idul Adha. Nah, hal-hal seperti itu ulah janji benci, ulah janji resep tapi kena ditalung dikeun. Nah, kalau kan dina hal ieu maka eta nu diwakil keterangan soal Hasan. Satu selain dari yang tersebut itu ada beberapa hadis melarang orang sholat di tempat anu dan anu, semuanya tidak sah kecuali larangan sholat di tempat pertambatan unta. Walaupun dua hadis itu lemah, tetapi larangan sholat yang di tempat pertambatan unta ada tersebut di hadis-hadis yang sahih. 3 tempat-tempat yang terlarang di dua hadis itu sungguh pun tidak terlarang kita bersolat padanya kecuali tempat pertambatan unta karena tidak sahihnya, tetapi rasanya lebih utama kita tidak kerjakan pada tempat-tempat itu. Perhatikan karena tempat sholat itu menjadi bagian persiapan sebelum sholat. Maka diajar 220 hiji. Nah, ya sami salah pengertian hadis sedacana. La tusallu ila kubur ulah salat mayun ka kuburan nah ajakeun. Wala tajlisu alaiha terkenging calik luhureun kuburan maka hikmah kuburan teu ditembok teh supados teu aya nyalika. Bukan salah dina hadis sahih. Langsung saya bapak ibu cari dina luhureun ruhak seuneu dugikeun ka kadurun lancingan raksukanana dugikeun ka parak kana kulit eta langsung sae tibatan kedah cari luhureun kuburan nuduhkeun naon bakat ikut teu kenging panggilna mah nalika murekeun Bu cari di dalam kuburan cekes rokok. Masya Allah. Nu nyalikan kuburan, nu lincah, nu ngalengkahan. Nah, secara adat Islam itu tidak baik. Soalnya kita sebelum salam ayat hadis atau riwayat mengingatkan. Yen salah saya sahabat wanita lepat Ibnu Umar kantos ngagoler luhureun kuburan gitu. Itu satu riwayat di antara. Tapi secara umum tidak boleh ketika tidak ada alasan apa-apa. Nah, itu hadis nomor 231 ayat keterangan ti Hasan. Yang terlarang itu ialah menghadap satu kubur yang tertentu, bukan menghadap jurusan yang ada padanya, kubur atau pekuburan.
masjid di payungeuna aya kuburan teu naon. Nu ulah teh ngahajat mayun ka kuburan. Lanjut 222. Dari Abi Sa'id Al-Khudri dia berkata, bersabda Rasulullah SAW, apabila seseorang dari kamu datang ke masjid, hendaklah ia perhatikan jika ia lihat di dua kasutnya sesuatu yang tidak bersih atau kotoran, hendaklah ia gosok dia dan ia sholat dengan memakai keduanya. Dikeluarkan dia oleh Abu Dawud dan disahkan oleh Ibnu Huzaimah. Ya. Hadis sabda Acanama ngabahas tentang tidak boleh sholat menghadap atau di atas kuburan. Nah ieu mah salajengna tentang bagaimana hukumnya sholat membawa najis. Maka kata Nabi, idza jaa ahadukumul masjidah pami saurang harus anjeun lebet ka masjid payangkeun sok palios heula. Fa in wa'afina alaihi adzan aw qadaron palyang sahu pami dina hanapeun dampal sendal nakleun teh sendal didamel tina kulit tapi dihadapna teu ngamoh hak muningan hak anu telas teu aya. Jadi teu dihakkan bu. Ulah dikeun teu dilopok. Artinya Rasulullah dan para sahabat sholat itu menggunakan sendal. Kenapa? Karena di zaman beliau belum ada karpet merah dan hijau. Ayeuna dulu budak pakai sendal aja baca Rasulullah dari nabulu marok tak. Abi pas ngawas nabulu marok jadi dosa-dosa pakai sendal dah. Kalau dia malah pakai sendal. Kumaha Bu? Insya Allah diundang dicarekan maneh teh. Jadi apa yang kita pelajari upami aya kotor dina hanapeun dampalna kosongkeun gitu palyang sahu teh wa yusalli bihima sok we angok salat eta senal. Salah para ulama hadis ini menunjukkan bersihan najis dina senal teh ku kebul di kosongkeun. Nya sabersih-bersihna ku kebul. Baru di masjid satu dia bicara kapayun yang tahu kayaknya. Nah, gitu kan. Kau masjid. Lanjut hadis salajengna masih tentang eta. Dari Abi Hurairah yang berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, apabila seorang daripada kamu menginjak kotoran dengan dua sarung kakinya, maka pembersihnya itu jalan kaki. Dikeluarkan dia oleh Abu Dawud dan disahkan dia oleh Ibnu Huzaimah. Iya. Sami yoge idza wati'a ahadukumul ada paminincak kotor bi khuffaihi ngamokhut tadi mah naqlun imah khuffun nawan naqlun senal julat jalid hanapna teu ngamoh hak khuff mah sapatu tina kulit khuff mah didamel tina kulit nutupan dua mumuncangan lebih kepada mirip kaos kaki tapi didamel tina kulit. Hartosna bade nganggo senal bade nganggo sapatu kosongkeun. Jadi Rasulullah para sahabat salatna nganggo senal nganggo sapatu. Kaya dimana Rasulullah berburu sholat dari mana juga lukun senal balawar diturutan salarea eta kabayangnya ting balawar nasional beres sholat saya tadi kunaon ari-ari teh ngalung-ngalungkeun senal apa nurutan salira bisi we aya nama dina sholat jadi aya kaifian balawar senal saur Nabi Jibril ngaharewos Muhammad eta aya najis maka ku kaula dilesotkeun
hari anjeun oh gitu juga naon pelajaran lamun aya najis dina raksukan tiasa ilangan laah pami darurat dilakukan diporosotkeun teraskeun sah salatna sah tapi nyandak dosana teu apik karena apik di awal maka dihapunten sareng teu dihapuntenna wiji ka Allah terangkeun ieu teh kapaksa atau hilap atau nabi ngahaja gitu. Kan sepuh baheula kumaha lebat ka tajuk teh kan gantungkeun jauh gantungkeun baraonas ciga oras pas leuwih teh tah mana penting mah odas gitu Karung tali ke ceria. kalau tali itu di sini nah itu hadis 233 keterangan dua hadis itu menunjukkan bahwa kotoran itu boleh dibersihkan dengan digosok-gosokkan di bumi saja, tidak usah dengan air. Hadis ke-232 menunjukkan boleh kita sholat dengan memakai kasut, bahkan kasut yang kena kotoran, kasutnya sendal, asal sudah dibersihkan sendal atau sepatunya, walaupun dengan digosokkan di bumi. Hadis 224 Dari Muawiyah bin Hakam ia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW bahwasanya salat ini tidak layak padanya sesuatu daripada perkataan manusia, yaitu hanya tasbih, takbir dan bacaan Quran. Diriwayatkan dia oleh Muslim. Ia jelas naon syarat sholat itu selanjutnya adalah tasbih, takbir, dan membaca Al-Quran. Tasbih diantaranya di mana? Ruku, sujud. Takbir pindah gerakan kecuali tidak, dan membaca Al-Quran setelah takbiratul ihram atau rakaat kedua, ketiga dan selanjutnya. Mungkin ada tempat-tempat yang tidak boleh baca Quran. Di mana? Sujud diantaranya tidak boleh baca Quran. Ruku termasuk intidah. Boleh tidak mengambil redaksi doa di Quran pas sujud? Boleh. Asal niat baca Quran, tapi ngadua ngagunakeun lapan Quran. Aya nu namanya Islam, tapi aya nu namanya karsa salat iswa 30. Apalna teh Allahu Akbar we. Kumaha salatna? Nya kitu we terus. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus we. Beres salat adalah diajar kumaha Al-Fatihah, Nabihan al-Musaf itu apalna terus. Tidak ada alasan untuk meninggalkan salat. Jadi tasbih, takbir, baca Quran. Mana dilanjut? Dari Jarir bin Hakam bahwasanya dia berkata, sesungguhnya di zaman Rasulullah SAW kami biasa berkata-kata di dalam salat, yaitu seseorang dari kami berkata kepada sahabatnya tentang keperluannya hingga turun, yang artinya kerjakanlah dengan tetap salat. Kerjakanlah dengan tetap salat-salat dan salat yang terlebih penting, dan hendaklah kamu berdiri karena Allah dengan khusyuk. Lalu kami diperintah supaya diam dan dilarang kami berkata-kata. Tabak alaih tetapi lafaz itu bagi muslim. Hadis dari Zaid bin Arqam ini sedang menjelaskan asbabun nuzul. Asbabun nuzul itu sebab turun ayat.
Surat Al-Baqarah ayat 238. Ketika Allah berfirman hafidu ala sholawati, jaga wa anjur sholat lewat sholat wusta jeung sholat pertengahan, sholat naon? Sholat asar. Wa kullu lillahi qanitin, sarta ngaradeg anjeun ibadah ka Allah teh dina kaayaan khusyuk. Sahabat ngantos naon ieu maksudna? Allah nurunkeun ayat ieu teh sing hore nyarek ka sahabat awal Islam datang tani salat teh ngobrol. Ngareret kakak musabrak agak kon kumaha di kon salat teh ngan bentena sahabat sarampuran ketika turun ayat langsung robah. Tadi itu sahabat. Padahal ayat Quran yang jelas, dalil yang jelas terubah. Kata kese barokah dulu dengan terubah. Sahabat kan ketika turun ayat berubah. Biasanya ngobrol, turun ayat hartos gile. Tidak ada tawar-menawar. Nah, dina hal ieu perintah untuk sholat dengan diam, tidak boleh ngobrol. Ngobrol ieu eta dina bab ucapan. Sok aya keneh tah budak santri ke sholat tinggal buku kiri gagaro tinggali kumaha batal sholat Seberapa kali ini gagal teh? wah karena haja kok seberapa kali Diulang aya. baju buka dukeun deui kopea sarung acan sacan sujud teh dorong panjang mah Allah keur antara sujud terus diome-ome jika cek malaikat ibu tidak cici moal salat kejam itu tapi anu unik pas beres sholat cicing. Nah, berarti dirinya ada godaan setan yang berlaku. Kengeng gagaro menuju sholat, anu ulama teu digaro. Sareng nalika pas digaro teu ditingali. Gitu. Ngadap-ngadap sibuk riweuh. Eta anu tidak boleh. Nah, ngomong itu mah. Itu hadis nomor 235. Lanjut 236. Dari Abi Hurairah, ia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, tasbih itu bagi laki-laki dan tepuk tangan itu bagi perempuan. Muttafaq alaih. Muslim tambah di dalam sholat. Ini menjelaskan tentang jika imam lupa naon gerakan kami bacaan telah diemutan imam hilang wala antum abiduna ma a'bud subhanallah wala ana abidun ma abad subhanallah teh aku jadi imam orang pohon deui subhanallah itu mah harus dikasih tahu. Tidak pernah naik langsung di rukun usaha dicanak. Itu kasih tahu. Nah, maka ketika gerakan mau dia kecil bu, ketika imam dikasih tahu berubah, maka semua mengikuti imam. Misalnya sederhana duduk tahiyat Engkau derang sarong teh subhanallah calik teh imam teh
tutur ke misalnya imam tengah gugu subhanallah matur ke cali saya subhanallah oke itu berubah ada subhanallah Ini pernah Pak di Bapak pada Isya ya kakak maghrib dari siapa ada di sini tunggu Nah. jangan akhirnya rumah kami itu imam teh merasa agama kehilang di dia makmum ulah maksa betul terus subhanallah ada di situ Pak kakak maghrib itu jadi padahal mah ada teraskeun eta teh teraskeun we makmum wayahna tuturkeun imam walaupun salah karena lupa itu poho nah beres sholat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya imam maneh teh kurang leuwih Waktu ngadaran oh gitu sok tanya saja nya lebih kumaha sujud sahwi. Nah itu kemudian di sini ada penjelasan bagi perempuan itu bertepuk tangan dina sebelum salam dua jari kanan ditepukkan ke jari kiri. Jadi ulah pokok cigah versi atau boleh yang seperti biasa jadi kita membutuhkan ulah tarik teuing dan tidak disebutkan berapa kali ilmuwan laki-laki subhanallah tidak ingat wae berapa kali artinya bertepuk itu yang latih koproknya cepuk tangan ya imam cenah koprok akan dengan buku wae Keterangan hadis ke-234 melarang adanya perkataan manusia di dalam sholat. Ini berarti A. Semua bacaan yang ada di dalam sholat adalah dari wahyu Allah kepada Nabi. B. Lafaz alhamdulillah kalau kita artikan dengan bahasa Arab juga adalah kullul hamdulillah. Maknanya sama. Tetapi yang kedua itu perkataan manusia jadi tidak boleh apalagi jika disalin ke bahasa lain lebih-lebih tidak boleh makanya bahwa sholat dengan bahasa orang lain selain bahasa Arab, bahasa Indonesia, bahasa Jawa ya gitu ada dirubah di Turki jadi bahasa Turki. Wah aku sholat di bahasa Sunda coba Gusti Nuh kalian nyebat asmana Allah. Jadi gini ya nanti sholat teh jadi bakal lama jadi panjang. Maknanya sama tetapi yang kedua itu perkataan manusia. 3 C Rasulullah ada gemarkan kita berdoa di dalam sholat sekehendak kita. Ini pun sebaik-baiknya kita kerjakan dalam hati, jangan dengan lafaz maupun dalam bahasa atau bahasa lain supaya perkataan manusia tidak termasuk di dalam sholat. Tetap ayat tempat-tempatnya di antara di sujud dan ketika baca tahiyat sebelum imam beres. 2 orang yang beromong tidak dapat dinamakan khusyuk tetap hati ya. Jadi ngobrol ciri terkhusyuk ke sholat ngobrol. 3 kalau imam ada mengerjakan sesuatu kesalahan dalam sholat maka penegur laki-laki mesti gunakan kalimat subhanallah dan penegur perempuan menepuk tangan tangannya ditepuk bukan bertepuk tangan ramai-ramainya gitu. Cekap belas kan aku Kewang teraskan hadis nomor 237 saat pertemuan dari kanggo syarat-syarat sholat. Begitu tadinya orang yang pelajaran tentang syarat sholat itu 1
apabila lupa ya, imam subhanallah oleh laki-laki, bertepuk tangan oleh perempuan, lupa gerakan. Yang kedua, tidak boleh ngobrol ketika sholat. Yang ketiga, sholat itu intinya tasbih, takbir, baca Al-Quran. Keempat, sholat itu kenging nyanak najis, sana sah tapi dosa. Lajeng anu kalimat kenging sholat di tempat-tempat menuju wakil. Anu kagenep memperhatikan arah kiblat. Kita diantarisna dipelajari dinten ieu, insyaallah aya sapertemuan deui kanggo syarat salat di hadis 237 dan seterusnya. Qul qouli hadza wa astaghfirullah wa atubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak.